Board members, tulo lang. Board member Vince Baltasar, Rolly Rosal, and board member Jasem Palmiano. Yan. Kung nasirip mo, if ever, kumpadre nga, ano ko tanan matinding dapat na paghururunan kung nasirip mo duman sa agenda? Sa bagay, puro man sa na-referrals. Oo. Minabuto ang kayaan mga issue pa di sa Other matters. Other matters, Yeah. committee reports, Yeah. yan dyan ang suruplaan. Oho, duman sa sa agenda, so mga normal na Referrals, administrative na process. Sa mga rally sa munisipyo, sa syudad, Iyo. refer diyan sa kanya-kanyang committee ba? Dahil lamang kitang nasirip na ordinansa nga na pigbibilog ni Une, ordinansa pigbibilog ni Uto. Dahil, aloya. Aloya ko niyan. Pabloy? Abloy. Paday, yan Sige, dami ang sige. informasyon. Alin sa sesyon regular ka sa Koreang Panlawigan. Oh, naputol si Padingal. What naputol? Kumpadre Ngal, naputol yung transmission mo. Thank you so much, Kumpadre Ngal. Wara ning session ko niyan dahilan sa dahil po nakapag-estabilisar ning quorum dahil taso mayoriya kan miyembros kan Sangguniang Panlalawigan is on official business out of the province. Oras Pilipinas, alas 4:32. Sa Indokang Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver-Aid. Ang Liver-Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver-Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver-Aid. It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver-Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver-Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog kuwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos.
padabata ang banwaan kan uwas kaya madyan nga magsarabay kita tindog uwas at ikurahaw ta para ang dikulom ay magliwanag na handang iangat banuang ginikanan si Jan Trinidad sasabayan kita si Jan Trinidad pwedeng pwede siya sa uwas Jan Trinidad. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Dagdagan taan dalagan kan istorya hali dyan sa palibot na sa linyaan sa tuyang pag-iriba sa Premier Distrito kan Albay. Pading Jomar, what's happening? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga tawantabay. So, dagdag na bareta, ipinursigir na ni Tabaco City Councilor Oden Bilangel Barces ang alo niya ng plano na pasar nin ordinansa. May koneksyon sa pag-obligar sa mga kaunan digdi sa siyudad ng Tabaco na mag-serve nin potable water. Yan. Bako itong supig papabayada na tubig. Yan. Sa regular na sesyon kasubagong aga kan sanggunian panglungsod kan Tabaco, ihinampang na ni City Councilor Bilangel Barces itong ordinansa na siguro mga 4 na bulan niya na ining na bilog. Oho. So draft. Pero garo na balinganan dahil niya na isusulong sa sanggunian. I don't know, siguro baka garo kabangang taon na nga ito. Kaso bago, isinulong niya na ini. Pero dahil lang primero pa sa naining rangkada, ini ipapairarong na, ipapaagi nga na sa committee meeting o committee hearing. Proposal ni Kagawad Oden Bilangel Barces sa iyang ordinansa na dapat gabos na mga kaunan digdi sa tabako maging turuturo, maging sudarakula, maging medium size. Iyuan obligado sinda na magtaonin malinig na tubig na inumon pag huminagad ang customer. Yan. Na daing bayad. Yun. Sabi naman sa ordinansa, dapat na pag ang customer huminagad nin malinig asin potable water, tawan ini nin malinig asin potable water. Dahil pwede bagtaokan tubig na bakong na dahil man pwede inumon. So, ibali iyo man sa naiyan pading Pio ang pinakalaog kang ordinansa asin pag-uurulayan pa dyan sa kung ano ang magiging penalidad sa mga dahil magsusunod ka ini. Nagkaigwa man nga inin sa rupang question so sarong konsyal na nagsabi na paano nga ya kung
tang nakagduman, required garo day pwede magsayuma. Iyo. Paano nga ya, kung day man nga ni nagsayumang tubig, magtaong tubig, pero ang tinaw, bakong malinig. Yan. Dapat nga ya, ikagtama na iyan sa ordinansa, may penalidad. Yan. Pero mas pig insistir man nga ni kagawad o de na tayo naman nga kaipuan iyan kumbaga kailangan pa bang i-memorize yan dahil nasasabi na duman nasasabi na sa ordinansa na ang mapapiniran are those who refuse to give clean potable water. Dapat nga yan, ang ito, potable. Pag di tinao sa potable, bakong malinig na tubig, okay rin ba na duman sa penalidad? Maharalawig pa ko ta sa uron. Nabiga para insister ka sa rong kagawad na di nga ya, ikagtagirari nga yan na pag tinao bakong potable, di may penalidad. Mario Joseph. Uy, malinaw na. Iba sa na sa pagkapresentar in another way ni kagawad Oden duman sa proposed ordinance. Tana ka sa proposed ordinance ni kagawad Oden na sumagsasayuma na magtao kang pigahagad na clean and potable water. May pinalidad. At ang ngaya, ikagta ngaya, na dahil man baga, alam ba, dahil man nagsayuma. Nagtugitubig, pero ang tinaw ba kung malinig, di dapat may pinalitan. At ang ngaya, yaon na nga ni nakag. Ano daw? Kung di sa si kagawad baga, aram mo si kagawad o din, medyo kurangan naman ining kurangan ng konsyal, kurangan ng politiko sa tabako. Sabi na sa nalugod, sige, anong gusto mong ikagtayan ta? Gibuhan ta, galing tayo na magparadalaw yung istorya. Gibuhan ta nga ibang provision, bahala ka na ngayon. Sige, nagibuhin na ngayon sa pagurulayan sa committee. Ay, nako. Sige. Kumbaga, sabi nga ni, iyo na. Malinaw na. Pinalabog pa. Tangani, papalinaw naman. Ang luwas kan redundancy. Iyo nga. Anyway, yun ito. Sige nga ito, magururo na sa pagkabot sa committee. Tanumantahan ng pagkururunan. Kibuhan na nga ito gusto mong idagdag dyan. Magi pa pag ito sa committee ba? Yes. That's good. So, yun yan ang sa napagurulayan kasubago sa kinibong regular na sesyon kan sanggunian panglungsod kan tabako. Yan ang report. Jomar Bien, DCTV. Salamat kumpadre Jomar. Hali man dyan sa sanggunian panlunsod kan tabako. Regular na sesyon. Ang pagmando na magtaonin na clean, potable drinking water sa mga parokyanos kan gabos na kaungkaw nandyan sa siyudad kan tabako. Pag-adala na yan sa komite ba dan ipapasar sa sangguniang panlunsod sa mga maabot na sesyon. May dagdag pa kitang istorya. DZGB News Minded. Nasa linya si Chief Jimmy. DCGB on assignment. Follow up ka na pinagsusubaybayan na istorya dyan sa Tercer Distrito. What's happening, Chief Jimmy, kumpadre? Yes, salamat tabi pa de. Hali na kita sa CID. Madali lang ta. Uning sa inutan ko, binangga so kutsi. Magilid mo na ako. Paski sa ano na sa kapirikap ko digding barita. Binangga ni sampangan ko binangga kan tricycle sa kutsi. Madali lang pa de. Magilid ako ta baka makupan masabitan din. Magilid muna si Chief Jimmy. Sandali lang. Mantang nagre-report, binunggo kan sarong bikulo sa kutsi sa tubangan. Okay. Sige. Pade, sabi, siring sa sabi ko sa imo kasubago, paglalauman niya to na dahil man digdi nagpapaluwas na ki-informasyon, ang protocol, gabos na informasyon, diyan na maghahali sa Campus Simeon Ola. Pero, habang nakikipaghuron kita sa mga members kan CIDG, pinagkukuhanan niya to sa detalye. Nakamali siya sa sarong membro kan CIDG. Tinaraman sa pag-iriba. Bigbibilog na pag ang yan istorya. Ano so istorya na nako? Kaya ko, pasensya ka na, sir. Kaya po ang tango niya ako, strategy baga? Kaya po ang may man sa na niya ako. So, kung paano
Dahil na, abo ko na nga magtaram. Sabi ka para surat mo na ngaya. Dahil na, dahil kita, sa madaling sabi tabi pa de, nakuha ko lang na istorya Yan, digde. sige daw. So na iridong pulis na yaon sa ospital, sarong CIDG, sarong SAF. Yugon mo an membro pa kan Special Action Force palan. So kasarabay duma, so bakong basta-basta ang operation na ito. Bakong basta-basta. Oho. Pagkatapos, sinapot ko na kanso matinding hapot. Ano niya ko ini organized na tatamay badil. Nakamali siya so sarong siya. Nagkinig ko lang ako. Gari bibilog mo na ngayon. Bako ka man ngayon authorized na magtaram ka. Pig forward niya so kakairib. So kaya ka istorya ko. Nagparasup-sup kang babe. Madali ka ngayon ka. Tinaraman kang kairiba. Mga marayo yun naman ko tayo. Mga palikiro man. Kundi nakamali siya. So nag-observe saro. Gari nga yung bibilog mo ng istorya. Day ka ngayon. Tamo na ngayon. Ang detalye mo ngayon. Amo na yan ang pigahanap kaan. Bako ka man ang dapat magpaluwas kaan. Basta ang tinamaan sarong membro kan SAF. Buda. Tulong balay daw. So inoperate ninda. Okay. Tulong balay. Ngunyan. Dahil ko na, so ibang hapot ko, namali siya na. Dahil na, dyan na sila tabi pa din. Sige. Sa Campo Siminola, basta nagingawa kita, Albay PPO, and CIDG, dahil na kita mabasol tabi pa din. Nagsusog kita duman sa data privacy. Dahil kita mapaluwas kay pangaran, kan suot kay itong mga suspitsado, magin kay itong mga pulis, na tinaramahan tabi pa din. Iyo yan ang nasususog sa mandato kanlay. Roger, sige. Yan sa to yung mga dagdag na follow-up. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa CIDG Albayi. O pasensya na po kamo mga paraantaba maski sa lado nasyonal baga, mga pag-iribata sa prensa sa nasyonal, iuman an predicament. Dahil mina maitatao sa Indo ang nakatuudan na kompletong detalyes. Grabe na po ang protocol. Simplihon man sa nabakong tanay na data privacy law. Anda ilang itataram so pangaran. Pero so pangyayari, pwede yan kunta na kundi iba ang interpretasyon na ipinagdoktrina dyan sa pulis. Pwede mi yan kunta ng mahiling, dahil mi lang i-broadcast, kundi pinag-generalize kan mga yaon diyan sa pulis. Talagang dahil nang nakakahiling, dahil nang nakakaisi. Nasamantalang malinawon diyan sa provisionis, naghapot kita sa mga abogado, pwede anindong mahiling, basta dahil nindo ipag-broadcast. Ito ang ipigbabawal, so pag-broadcast. Pero sa pagbuting kay kam blatter, pwede na ihiling, taka mo, trabaho nindo at paghiling kan mga pangyayari. Igual lang ning portion dyan na dapat i-broadcast. Pero sa pagbuting kay kam blatter, pwede na hilingon. Igual lang ning specific na prohibition duman sa data privacy law na day mo ipagtaram sungaran, tayan mga consider pang inosente sagkod na day naprobaran kan korte. Iuan ang sistema bang kundi ibang interpretasyon, feeling parang entitled na sindasanan nakakaisik ang gabo sa pangyari, ang nangyari parang igwa na ng entitlement na sindasanan dapat makaisik ka iyan. Kaya so tao paha. Tabi yun na nangyari yun parang may feeling mo entitlement na kamisanan makakahiling kaan. 10 minutos antes ang alas 5. Jasmine, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon, Tabi Sir Pio. Asin sa to yung mga paraan tabay para sa dagdag niya to nga bareta, aprobado sa enot na pagbasa ang draft resolution na pinasar ni City Councilor Sunshine Imperial may kinaaraman sa pagbugtak ng espasyo para sa mga taxpayers as in business owners sa third floor kan Pacific Mall Landco Business Park, Legazpi City na maserbi bilang business one-stop shop o BOS Center. Ini para sa pag-akomodar kan mga business registration, tax paying as in business renewal sa sarong lugar sana
asin para mientras na maging kumbinyente ini sa mga mabayad asin tanganing mapahiling man kan lokal na gobyerno an sa indang pasasalamat asin rekognasyon sa mga dakulang kontribusyon kan mga taxpayers sa development kan syudad. Yan po ang update, Sir Pio, may kinaaraman sa 27th regular session kan sangguniang panglungsod. Hali digdi sa City Hall, Jasmine Baloloy, DCGB. Salamat Jasmine sa Despachos man Cambareta halid dyan sa Sanggunian Panlunsod kan Ligaspi. Regular na session man ngunyan. Ano man daw dyan sa AOR ni Joshua Bino kung may napagharurunan kung nalawos ang session regular Sanggunian Bayan Candaraga. Joshua, good afternoon. What's happening? Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Maot ipabot sa Sangguniang Bayan Candaraga Albay. Ang mainit kay ning pagbati asin pag-congratulate kay Director Agnes Espinas Tolentino sa pagkaka-appoint kay ni Sir Pio kan Malacañang bilang Assistant Secretary kan National Economic and Development Authority o NEDA. Yan. Sarong resolusyon ang ipinasarang niya na hapon sponsored ni Konsyal Archie Bahamundi. Pinakongratulate nga ni nadigdi kay Asek Tolentino na inuyunan man kan mga pag-irribang konsyal asin ni Vice Mayor John G. Haushan. Kan nakaagi pa sa ng aldaw tabi Sir Pio kan formal na magluwas ang impormasyon may kinaaraman sa promotion nga ini ni Madam Tolentino and sa social media dakol man nga ng mga local officials tigil sa tuya. Yan. Ang nakapag-appresyar asin nag-congratulate naman digdi sa bagong Assistant Secretary kan NEDA sa pakipagurun-hurun ta Sir Pio sa mga kagawad ining si Asek Agnes Tolentino tubo man ini sa Daraga Albay. May tugang nga na ini na nagdalagan man bilang Vice Mayor kan mga nakaaging eleksyon. Asin dakula man na onra na tagadigdi sa tuya natawan man in posisyon sa lado nasyonal. So congratulations kay Assistant Secretary Agnes Espinas Tolentino. Sige. Tabi Sir Pio. Yan ang laman man kan sesyon sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag man na informasyon hali dyan sa Sanggunian Bayan Daraga Session Regular. O di ingat-ingat sa natabi an sa tuyang panahon darapaan kan so hugot habagat kan bagyong si Karina nayaw na sa itaas kan Pilipinas sa may itaas kan sa may northeng portion kan Pilipinas hinugot lang yung habagat tabi sa yan na uran ayan sana po this coming days improving na ang weather niya to. Chief Tech, ano sa hiling mo? Pwede na hiling daw dyan ng minutero. Igwa pa kita ning pwede pang 3 minutis na magpatara-tara yan so ingat-ingat sa natabi yun na nga na-enhance ang uran na bubutong lalo na sa western side kan Pilipinas. Pero digdi sa satuya medyo bako mas iyado Ingat lang tabi uni po baga day kamong narireparo habagat pa sa nangani iyan pero ang baha, landslide, flash floods na didara pang bagyo na Chief Tech Ramir. Iba nang ngunya ng panahon. Kaya ito nakaka-experience sa nakitakaan pag may bagyo. Pag may pigasabi kan mga maedad na, pag may anunsyo. Ngunyan, simple sa ng intertropical convergence zone. Simple sa ng habagat. Uyan na baga, gulpian nagka-arapektaran sa may Kamindanawan, Visayas areas, may nagkagaradan nga na-displaced na familias. Kasubago may namumonitor naman ako sa national level, nalingawang ko lang sungaran. I will not mention yung lugar medyo na sa memorya ko, binaha na naman. Somewhere else diyan sa may Visayas dito matindi. Kaya this is now what we call yung climate change Nakaka-experience kita kan mga araw ka na bagay dati kung may anunsyo sana. Ngunyan daing anunsyo pero hilingan na tabi yan nangyayari. Arog na kanan sa tuyang sitwasyon. Kaya baga uyan sa gobyerno sa lado nasyonal so gobyerno sigyan handa sa mga kalamidades.
Sa pangarang kambilog na fuwersa ang Mega Force Patrol kumpleto. Ang kapartner tanangon niyan si Pading Nalbaldo, kasubago si Chief Tech Ramir, sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez, siyempre sa newsroom si The News Direct Mar, Angel, Jen, sin Mary Joy, kasabay man siyempre sa production asin sa social media platform Madam Shia Leron and Jimos Barrios asin ang news team. Ako po si Pio Fernandez. Good afternoon, salamat.